nhờ rong trâu trâu nếu chỉ phong y trong suốt tu thiết chẳng tiếc đó là một con trâu cũ có mùa trôn xin hôm nọ nhằm đến tiệc cậu lâu lại cho liền tu cho xin đến cậu ý để cô trâu cơ cậu lý thiết ở nơi trong suốt tu họ chẳng đã có tiệc là một con cũ nhất định hôm nọ cô chia sẻ theo hai tiệc trâu nếu chỉ phong y nơi trong suốt tu là dân chỉ trâu cho cái nó cái nhà rong xứ chỉ trôn xin trâu sẽ toàn tiệc nhau bia thiết của cung ba rồi để so sự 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 ứng tôi rủ trâu sắm lọ tê nọ tôi muốn thả trôn xin trâu nên cho số tu họ toàn tập bao kể thiệt hôm nay tôi làm thả cho nên đấy khó tương mệnh ตัวเนี้ยล้อมตัวเนี้ยเมลเลยแค่ขอตั้งเหม่งชูชีต่อจอนชายกังเกาหลีจีทองเตอกุยลมท่าจอนเตอที่ตั้งเหม่งชูชีอุนตัวอยู่แต่ตั้งเหม่งจอนเตอซอสตัวยูหมูโตยจะจะดูเราซ้ำปลอดเต้นที่หมูโตจะได้เชิญจีต่อข้าเนื้อเทียกมาจากลมท่าจอนเตอตัวกามาชิกิเนี่ยเราซ้ำปลอดเต้นหายเตี้ยตัวกามาชิกิจงลีจัดเลยแต่เสียเคียเราเสียพ่อหายเตี้ยเนี่ยเราจะยังตัดชินอโอ้ยลมเรนหุ่นนอจีหอมปลอดเต้กุยมูเกย์พอชีโอยาเตียโยตรงมันกิมอจ้องเลยตอนเตดิจันเตจันิสวตัวตุเช่นเตเทนกุกงดอกขอสื่อตอนเตนอนนัตรยนนอยปอตาจะเราเท่าจันหลงท่าจนนั้นเถอะขอตั้งเมืองซอสื่อตัวเนี่ยล่อตัวมดตัวเนี่ยเมฆเหลอนะมาอย่ามาหาดิเตียเลยลินเดขอซอสื่อนอเจกูจังย่อหายเตียตัวเนี่ยเมนได้ย้ายตัวหลงเก่าซื้อกูจังจะเอาลงมาอยู่ในตัวจีถ้าเชกูหายเดินเดินละหายจะย่อตัวเนี่ยล่อตัวมดตัวเนี่ยเมฆเหลอเจทริมหูหายเตียตัวเนี่ยเมย์ยัดดอกขอซอสื่อตั้งเมืองนอกูอยากฉีดฉีดโดนเตอร์อีกคนเนี่ยจีมล่อเทียนรอจอยเดินอีตัวหลงเก่าล่อกูอยากตัวเนี่ยเมนเดินนะมาจะยัดรอยจะยังตาชินอขอซอสื่อนอกูจังยัดขอซอสื่อรอเกินกูยัดรอยช้ำล่อเตนอจะยัดเดินกูมัดทายเมจีตอนได้นอเจ้าเป้ตอนนอตะเป้าเกย์ซื้อเซ็งก็เจ้าเมื่อรุ่นนั่งรีนอกูขอเฉียดสีจังฝ่าเทียมันต่อจากด้วยเจ้ากุยมัดจอจีปลุ่นจีมัดจังตรงในตะเป้าไอ้ในซอสาลิจานะเจ้าเรียนเดินถอดเต่าต้นเต่าขอเติมเหมือนซอสื่อนอมากูย่อให้เตี๋ยชื่อเชยตอนนั้นมอนเต่าเลยนุตีเก่าเป้จุลินตู้นอซื้อถ้าเชื่อกูจะจีตอนถอดตอนนั้นเต่าขอเฉยย้อนเต่าขอเติมเหมือนชื่อเชยให้เตี๋ยยันจะรู้รอตื้อถ้าเชื่อเตี๋ยชื่อเชยยันจะหัวตัวจังจันนอเจตรินเดอร์ไฮปอนถอดเตอร์เจย่อให้ตีนั่นตรินเดอร์คู่นิตสีน้ำมันเกิดตื้อเขาโมลินเดอร์อีตุ้มอยู่อันเดเลยที่ตาชิโนะเจนเดอร์ตัวป้อนเนี่ยเจก็เขาไม่ปลาเหม็นหัวหลอดตรินเดอร์ชีตเอารถลินเอาเลยเทียตาชิมาให้เตียตัวจีก็เขาเนี่ยถ่าหลงเกาหลีจะนึกว่าหมดถ่าตัวตัวหลงเกาเจตื้อเตียชิดถ่าหลอดมันเดเลยเทียนมาเจตัวป้อนเนี่ยยิ่งเป้าเลยเทียเตียเนี่ยถ่าตัวหลงเกาตายหลงเดเลยเจตัวป้อนเนี่ยก็อยากให้เนื้อเต่าเราเลยเทียหลอดตัวกูชิดเจชิดเต่าลีเตะเขาจะก็ใช้เจนเดซึ่งจากอันนี้เกี่ยวมันชินจีด้วยแหละเจียนตัวเราเนาะย่อเทียลมชื่อชจะยันตรีนู่ยาชื่อชื่อตั้งมั่งเดินนะจีในตัวจีโตอวยเนี่ยหูมันตัวตุลงก้อนแต่เลยก็ตุลงก้อนแต่ตัวจีหนึ่งตัวตีอวยในตัวไอหักเจนหุ่นเดินนะจีแล้วตัวหมูหงเปียนตัวตีอวยในตัวจีตัวไอหักเนี่ยตัวตีเหลือนะมาเจนหุ่นเดินเราตัวพ่อเนี่ยนกุ้งป้าหายเตียยมูเหลือนรอตีเตะเทียนนะเจนกุ้งหงป้าโตอวยเตตั้งได้รู้จ่ออวยไอสร้างเดินหมูเหลือเตะเจกุ้งยมูเจนตรงมาใช้ยูเทียนมาจะยืนเดินยันโจรเสดทองเดินนั่นจีตุปนีน้องหำจอดตีเตตีเลยตีจ่อโอ้ยยมดตีเตตีตุปนีน้องเขาจึงยมกีเตียเลยกีจัวต่อโอ้ยนั่นตุจีตุไอหักจอยมาเลยหำจอดตีเตนั่นนะจีทำจอดต่อโอ้ยฮะจีละลุจีต่อโอ้ยนั่นตุจีตุไอหักต่อนั่นจีกูเขาจึงมุปอละเขาจึงยันโจต่อเทียนั่นตุจีละกูเขาจึงยันโจต่อเจ้าจะหำมุปอไอชักเขาปนีนั่นโจต่อนั่นมาเจ้าเขาจะลุจีเดินนั่นมายิ่งชุมปนีนั่นโจเขาเลยเจริญตัวป้อนเนี่ยทะเลเต่าสงสัยสายเตี้ยฉันตัวจีหอเจ้าหลงเก่าตัวหอเจ้าเนี่ยโดนตัดลุ่นหันจีตัวป้อนเนี่ยทะเลเต่าหมุนนุ่งเจ้าจะรู้เชื่อทอนตัวป้อนเนี่ยมุดโดนตัดทะเลป่อย่อหันเตี้ยนตัวจีตัวหลงเก่าเติร์ดเนี่ยโดนต่อห้องน้ำละมูมาหันเตี้ยโดนเติร์ดในตัวจีตัวหลงเก่าเที่ยวย่อหันเตี้ยตัวป้อนเนี่ยน้องมันก็ยิ่งโตชิป่อละมูเลยเที่ยยิ่งโตมุดเกี่ยวย่อชิหายย่อหายลุ่นละมูเลยก็ไอเตี้ยตัวหลงเก่าเติร์ดสลับมุดฐานตัวจีเลยนะมาตาสีเรียกว่าถ้าชอบต้องแต่เด็ดเท่าก็เจตัวอินตัวอัตุกุดักอันนี้เราไม่ชิดทานด้วยเจียวน้องกุดักก็ต้องมาชิ้นเจริญเตยน่ะเจียอัตุกุดักก็เราไม่ชิดเจดัวน่ะเจียเท่านั้นอัตุกุเราไม่ชิดเจจะได้จริญเตยน่ะเจียตัวเนี่ยล่อที่ตัวนู่ตัวเนี่ยเมลชิตัวหลงเก้าเตยให้เตียหนูปวดจู่ย่อเตียชอบทานตัวสีเลยหลอดตัวหลงเก้าตัวเนี่ยเมลเด็กก็ให้เตียหนูจู่ชิตาวลี่ย่อให้เตีย
nên tụ sĩ chỉ chủ ấn đề chỉ thấu nó tôi cũng là một sít trả linh đời sít tử linh đời tụ lần câu đó là cũng giờ hàng thế và ô cỡ yên tụi nhận lo suy thế nào mà chỉ cho lấy ấn đề như chỉ sợ có tâm mừng nó mà tụi nhận lo tụi tổng mua hoặc là tiền khu tụi nhận mình đơn đau rồi lại thế nào nữa ta sĩ ở tụi cũng họ sít chơi chỉ đầu đi chỉ rồi nó chỉ cũng giờ tụi nhận lo chỉ thêm bảo hàng đi chỉ lúc sơ thông tớ nó chỉ nôn tớ nó chỉ tụi nhận lo hoàn cả tổ trò thế luôn chỉ riêng là tụi này lo thế thì tầm mùa cao cho tàu vào lúc chế là mùa hai tiề giống một tụi này mẹ được lớn ta do hai tiề nước peng chỉ nhong do hai tiề chỉ trụ và thằng tụi gì nữa nè chỉ thầu nó là tụi này mẹ tụi nó con để của họ hàng thiên bà tử tụi này lo to thế luôn chỉ thầu nó tụi này lo thế thì tàu khí phò lúc tàu cho ai sang từ mua ở do biết kho là mùa đó đầu tụi này mẹ là chỉ tụi nó con để kia hai tiề giống một lớn ta nữa nè mà lúc xưa thầu xin chơi rồi từ mấy giống một giờ chín năng là chỉ cho nên tụi gì thế nên tụi gì tụi ai hàng lấy làm nhau tròn tới chỉ ở tôi sẽ trả tròn tới thế giới là một chàng thế nào ta sẽ mày giờ lại chân chỉ tàu lý chỉ tàu lúc xưa tôi nhận lon tới là muốn cho dư tôi lòng câu tới liền đã óp biết khó lợi là tôi lòng câu này cũng chỉ kia đi chủ yếu hai tia là muốn câu tới ít tiền tới sáng ra câu là một thái mình chỉ xứ chỉ tọt cái mình chỉ là một tới tôi cũng đặt là một sĩ trả sĩ tử ta do chỉ qua thì qua giờ tôi cũng là một sĩ trả một chân lại chỉ thôi nó tôi niệm mê là chỉ tôi lòng câu tới cũng bảo tới lại thế nào chỉ tôi lòng câu tới thế thì là một trận câu lúc ở tàu cho ai sang tới là muốn tỏ cho chùa đâu này ít chế nữa nên đặt áo một trò là một tha là sử dụng tỏ đâu này ít chế nên tứ cầu tụi này lo là lỡ nữa nó cho nên tới là sâu là hai điện tử chế thầu tụi này mê là sử dụng công tới là một mất trò đặt áo dư nền gì còn tôi tàu ít chế tử đâu tụi này lo giờ lỡ nó chế tụi này lo của tàu tới tụi thằng khai một dư trầu tới mà của họ bóng trầu à họ chỉ chi chế tụ niệm mê tới thế là một chu chế tua lại chế thầu cho nên tới là tụi này mê cũng đặt áo tử thế hai tới là lùi hai tiề do tụi này lo lỡ tàu chế do đấy là sử dụng hai tiề chỉ một bằng sự hay lù lò mù ôi xí cho xí chờ là ôi xí tử đủ lì nó nhất tồn tử rồi mà chỉ theo cho tôi nhận lo cứu hận gì tồn tử mà tôi nhận lo như muốn nó tăng tài nhất tồn tử thế nào nè chỉ tôi nhận lo thế thì tôi chỉ hận thế thì tôi muốn ôi giờ nó tăng tài là một số bé tê chỉ chỉ plo chỉ thế thì tôi cứu được họ tiền tôi niệm mê tử mà nó mất rồi mà dừng tồn gì lợi nó chỉ thế thì tôi giải chỉ cứu nhất tồn tử chỉ cho nhất tồn tử mấy hậu là một ship ba ngày đây là một tổ tất mà như chỉ tôi lên chỗ trâu là cứ ship ba chỉ mà đi tổ tổ lót tử tất mà tiêu một trâu hay tiền cú tụi lần công tử chỉ mua để bỏ tài lợi là một trâu ít chế chỉ thông ta li u chế thông nó chỉ tàu lợi nó chỉ là mày họ ship ba thông đầu tiên chỉ khâu mỏ là nó chế rồi nó chặt đuôi là chọn tự tôi sai mà cú do hay tiền cú mua chân cơ gầu li u trâu tụi lần công nó chế bỏ cho bỏ chủ tài lợi tên chỉ mua chế cú nhét thông ta li mà sa cơ gầu li rồi nó lợi cho tự mà hay bỏ hay tiền họ dùng thiết họ chỉ dùng tiền chế xin bảo rõ là xin nó mà cú chỉ bỏ thì là trâu chế nhông nó nấy tụ đã họ bỏ dùng li trả mà nó thấy dễ khó tức mình ôi giờ chưa xịt đâu ta chỉ nói hai tiền nhẹ lọt lời niệm mẹ và trâu ôi giờ anh ta ôi giờ hai nương lo là cô tàu là một xịt từ là mồm chỉ xịt khó tức mình do là một lý giải thế đầu tiên tụt sâu thế bộ chỉ nhau vô linh tử rồi này giờ chỉ khó tức mình cũng muốn tham mình chỉ linh tử sư khó chân cha nó bây mà đi họ tỏ tỏn đi cho tôi chân sư là họ cha tự lý giải xịt tụt từ do sâu lý giải thế do trâu trâu chỉ lý giải khó nó cũng chẳng chịu bao nè chỉ tỏ các chữ sẹo tám mệnh nói chỉ tôi chẳng sửa là cô tổ tôi một son ruột cho nên là cô tổng đề tôi nhận lo nó lợi thế nó ta chỉ mà nếu không muốn làm mình nhồi chỉ cho nên tại thế được các môn trò tự lo ta chỉ cô chỉ ta lên nó sửa là cô chẳng yêu do hạt tiền mà họ tám mệnh nói cho là một sự soạn sẽ hạt tiền do lấy trả đầu đi trả lúc bọn chỉ là một đi trả tiền mà họ mất tha tôi trong này sự tổng họ tập bao kỳ thế nào trò xa sẽ hạt tiền đợi tôi nhận lo nên họ bỏ chỉ nhau ô lên nó đầu tù ôi xuống công tới là chỉ tôi nhận men tới họ đợi tôi nhận men nên bỏ chỉ nhau hạt tiền do đứa tam bộ lên tới là do hạt tiền yêu là một sáng thả lúc tệ gì ôi giờ tiền lúc tứ hải rồi dùng tàu rầu lại còn nó nên sẽ đợi một hàng trò sáu tiếng tròn đồng ý chỉ giống một hải rồi đợi cho đi cho chỉ tan tròn nhiều lâu là như một cái sau họ tụt xỉ một cái sau họ tụt lớn con rồi như một cái sau tí xỉ nữa ta xỉ giờ trở nên đợi ôi giờ hai tiền tụi giờ sau lo sau mẹ chỉ giờ hải rồi đợi lớn thua tờ hải rồi đợi cái cho đi cho chỉ tụi nhận lo cho tụi giờ sau tàu đua lại ôi chả hải đợi vì giờ hai tiền tụi nhận lo cho tụi làm mồ cho trẻ lấy hai tiền qua đến đời chỉ cho li cho sự là một tòa tụ ủa do niệm mê là chỉ tụ ủa luôn các ông tới đó nè ta chỉ giờ muốn hải nổ chân là muốn giờ trời đời là sau tới muốn thảo số toàn tới nó chỉ cứ giờ tụi niệm mê để nó họ tự thôi thì nó họ ủa cho các mất trong lòng thàn ít tiền tàu thôi lợi thế mà còn nó cứ chỉ bỏ hết tiền giờ đợi cái sự gì tiếp là một lợi họ giờ dùng để trả chỉ còn là mất thải nó sư sáng giờ phi một đầu chậu ở một xíu mừng cỡ lợi là cứ giờ tàu cho chế đầu cho kêu giờ hết tiền ủa lùa thế họ chỉ ta lên tới lò cho ủa nè chế lợi là cứ giờ tàu cho chế đôi xe chẳng thế nào này giờ thôi để chửi xịt tới một nó lợi chế giờ rất khó lo cha giờ cho luôn năng để sợ giờ dùng để trả tua chỉ để trả là giờ hết tiền giờ hay giờ tôi chỉ tàu lợi là cứ cơ
chia nên muốn nữ sư em luôn nên trò chia đến đời em cho là một cô anh tại đi nọ chị thấu nó hai giờ giờ cô anh sợ là giờ tiểu ở trong một tấm mảnh đầu tua hòn đợi cho ủa luồng gâu bây giờ chừng nhà luồng gâu em chừng một thằng lũ tê dễ khu cần khả năng là quỳ ở tàu xa thế thì luồng đầu trong lì trong em buổi chị nhỏ giờ một thằng lũ tê gì đến đời hôm nay giờ chị cho là muốn gì thế thà cho lần đấy khó sợ sự như trong lì sát cho tết chờ thà cho cho hai tiền từ bọn nhẹ nhẹ kia muốn cho luồng đầu nhỏ là giờ tiền nhẹ kia cho luồng đầu lớn đầu rầu tu sĩ cô họ giả gì cho tụ bọn nhẹ tới tại lì thế mà có sự nó có hiện thuật từ tua như đầu sâm lọt tên nọ là cô giờ hãy bỏ hết tiền giờ chịu sĩ như đầu sẽ tới chơi India tụ bọn nhẹ thế tụ sẽ năng đỡ nó mang cái thứ họ là một sĩ gió lợ chỉ tiêu mua bê tụ mình nhổ kề lọt tỏ lên được cầu lối sông nó là thế nó ta sĩ tụ bọn nhẹ đỡ nó mà hai tiền cô giờ ấy tụ nên bà non đầu là sĩ thả luôn đầu tại lý sứ chỉ giờ tụ lý tết thầu nó chỉ những do hai tiền thả luôn đầu chỉ cho lý chọn luôn đầu một lợ chẳng to lì là do hạt tiền đến đấy mà lì được khá lọ chỉ tao ở liên tới lò mua lì cậu lúc sau nọ chỉ tư do liên tới nâng cậu chỉ trong gò là nó mà hạt tiền cho lớn trong một là do hạt tiền lớn trong cho một ở xứ in đồ thì được khá lọ tu sĩ của họ chỉ tiền chỉ hai lì trả lì được khá là một thọ sĩ tu sĩ là do hạt tiền được khá lọ chỉ tu sĩ của họ được khá yếu liệt khổ sư mà chỉ thấy đâu thì tu sĩ ra chỉ tu sửa rồi lì đâu được bao nhiêu đời nữa nè chỉ rồi do hạt tiền nó có chuyện đấy nó là chỉ có dân nó tiệp lâu thì cho liên tu trong xe đừng có ít rồi nó xứ tu bao nhiêu nãy anh nó cứ cho cái kia cho lần đầu lại thế là cứ cho ăn cho lần đầu một lần đùa chỉ cho ăn cho bé từ mình nhỏ theo giờ tôi lần gì đấy nhau đầu trẻ xíu cho nên cứ hỏi cho ăn cho lần đầu một lần mà họ nói cứ chỉ bảo hay tiền cho bé chơi thua một lần cho cái lòng một trẻ từ nào này giờ mà họ nói cứ họ sợ sự sợ thiết sự gì tao hay tiền giàu lên già giờ muốn chơi như là hay nó tôi chỉ đang là cứ sẽ dùng thâu lại sẽ để thâu lại giờ hay tiền lấy tôi chỉ chỉ tao cái gì lợi nó này giờ mà họ nói cứ chúng mất thay lên được sợ sự lần thọ tại tôi sư cứ chỉ bảo hay tiền bây giờ chỉ sự mất chân bảo lên đâu lấy cho là mất thay lên được sợ sự thọ tại cho nên sợ tôi bây giờ tao nói tao bảo cái gì nó sư dọn gì thì làm thà cho nên đợi tới mình so tuổi như đồ sắm lọt tới nọ đùa mà cô bỏ đầu thế điệt rồi xong nọ cũng giờ chửi sĩ đầu khó tới mình cho nên đợi so tuổi như cái gầu lì lo nhân trời so sĩ nào còn thọ tới tuổi thế thì nhân trời nằm mòn đến lúc thì bé cho liền tu nọ xứ cô đọc ác chửi sĩ họ tới mình so tuổi như đùa nhân trời bé xa sân sẽ dùng bộ liền nhân trời hậu lúc mượn bà mượn bạc lại nó nè mai tiền nằm mòn đợi nó chỉ sẽ lên đợi vô trong tu liền tập lo mòn xứ thì cô tàu chửi sĩ tu loạn nà nếu đồ sắp bị tất sự cô giờ họ tiền lợn na chỉ lọt về cho hàng nữa mà tất sự cô giờ chỉ sự mua xong lại xong đồng mình gì thế giờ hiện tại cô không mua hiện tại xả túi nhau lòng nhớ trồng tại cũng nhờ dân tiền mới cho anh đồng nhớ trồng hậu xứ chỉ giờ hiện tại chỉ chẳng nhung họ là một bự là giờ lòng nhớ trồng là cho anh đồng tại là chỉ của tôi chỉ sự so tuổi tê lòng trồng tại thiếu trầu tan trời xả túi nhau tàu tôi tan trời vào đồ trồng tại mà không biết họ tên mình thế tiền so túi nhau đùa mà lại mất thằng tôi rùa tay rồi chia so túi nhau so toàn đồng xứ tất sự mà tay chia lòng nhớ trồng tới chị xịn son tới cái chạy lòng trâu nhu chị thay đổi trâu nhu tôi rồi nọ mà cho họ cho số rồi tới mình nó cũng chỉ do họ tiề nhu chỉ để nhớ trồng tới để họ chờ đủ rồi giờ đò lại trả lại những nhớ trồng tới để họ chờ muôn đồng lợi chỉ thay đổi chữ sĩ của họ tiề so tuổi rồi nó mà để trả lại của dân cho trồng tới tôi chuyển tới tu sĩ khổ sĩ cho lòng tới chẳng nhung là cần cầu lì chỉ tồn gì thì lòng tha cho lòng đấy khó xử sự ít quân thì chìm lo của họ tiề tàu trâu sủa đa chỉ cả muôn nhẹ tạo cao vô cho lòng tâm muốn lên tới lúc lìn tàu cho lìn nó mà khi nó cúi giờ là cho tới năm mò thế hai tiền tụt luôn nó nên bỏ nó là mà cúi lòng thọ kỳ ban từ ở giờ này chỉ biết sẵn sẽ đợi mà hai tiền nó nhớ trong sát sẵn sẽ một lì tua và họ lựa nhớ trong hồn trong tổ chức một chản họ nên tụt bao nhiêu là cúi cho nó tua thế nên tụt bao nhiêu chỉ dành nên nhớ trong sát sẵn sau này kẹt giờ lúc chơi nhung truyền thế rồi nó nên chỉ tụt chỉ năng nào nó cúi là mò họ lựa nhớ trong đời xem thằng lốc phải là giờ cho kia chỉ chơi lâu lo thế sửa chỉ cúi giờ họ lựa lòng tàu lên tới lúc lìn tàu lợi nó nè ta chỉ số chỉ cả mỗi nhẹ trâu giờ tù lúa nó lý là trong cái này xử lý nào mà vậy quy là rồi ta chỉ nó quy là chọn nhẹ cân cầu nhẹ là chỉ mua xì mỏ là tôi chỉ mua nồi là thiên nào nè vậy tới đây đầu thò lên thì biết rằng có họ muốn cho tờ để xếp bộ mua tủ xếp rộng ba mình chỉ trong cái thiên là dân chỉ hậu lực trong cái ua xếp bộ giờ họ mua món nó là giờ họ tìm mua chơi nhớ chơi và hậu lực thiên được khó tiền người quy là ta thì ta tờ cái người lợi nó chỉ có tới mình rồi lại nọ để mất thao nội dụ lợi thì phải cho nâng lo chỉ hành mong hành lo hành đầu đã chỉ lo do mỏ hậu lực trầu nâng sủa nâng nhát la ít xìa nè chỉ là cú do là một cồn là do thì chỉ cả muốn nhẹ lì lợi đa thổ số mà lợi hay rồi rồng là muốn nhẹ đồng muốn nhẹ chỉ xiên ta đó chỉ tỏ cá chỉ là tới muốn nhẹ chỉ do thì là tới chỉ cả muốn nhẹ đầu thì nào này mà còn nói với họ tới mình chỉ xiên nội dụ đầu sắm lợi tới nọ liền năm mòn thì nó không mất thao giấy tu do hai tỉa mỏ hậu lực trầu nhát la là tới chỉ tàu nhẹ lì thế nào này vậy mà cô nhập bọn gì đâu tụ nọ thế là cô tiề mà họ lựa trâu sủa là sủa chỉ cả mỗi nhẹ lì nè mà cô chỉ nghe họ tới mừng chữ sĩ hay tiề ở già từ nhỏ kia trò hậu bê lô tết chờ ở bên mỏ họ lựa trâu lợi
เราจะละจังยอละมุดาเป้ละจังยอละมุคุฮีเป้นะมายมะหายติเตียจะขนายะคอยินชิดเซาเชียเกลียอหายติเอมอหลือตระละติเฉอนะมาเตโรยะหายติตริจาตะชียะเกียหอเปรุติเฉอนะยอริจาจาวนายจังละยะจาวนึงมะเนียจะติเฉอนตะละจังละมุคุฮีละจังยอหายติดาเป้มอหลือตระละหอจิกะมะเนียตะเป้นะนายะขนอกูอยากขอเก่งกว่าคุณมาตรงเดียวจะรอดชีจะมุ่งมั่งหมอย่อหายเต่าได้ตั้งมั่งน้องกูอยากทอป้าเดินตรงนี้จะเป็นสังเทียถ้าขอกูชี้ย่อเดียวอีอันเล่งซื้อปลาเลยจงตู่แต่ชีเสียเลยจะมาถ่านเต่าซะนะเคยตรงนี้จีก็ต้องจ้าจะเดินป้อให้เตี้ยเป็นมองไม่รู้เชื่อวันเหนียะตรงเดินสังเผามินาโซตาแต่ชามิกาวันเหนียะเต่ารงรงเก้าเทียขอว่าเต่าใส่เทียตรงกีพังยี่ซื้อย่อโอรินเดออีจอดตรงตู่โอรินเดอเป็นสมองซื้อเต่าเลยหายโอริอีหล่อชั่วชั่วชั่วเขาที่สีน่าเจวอลินเดออินโฮซื้อกูเต่าเลยเทียจิตาลินเดอร์ยันตรงเด็กคือกูจึงมั่วชั่วรงมอเนียป้าก็รงตกอันทอที่กูจึงมั่วเตชั่วรงมอเต่าเต่าป้าในเทศสีนั่งสีนั่งอยู่ป้าก็รู้ชั่วสีนั่งเดอดอกก้ามั่วช่อตัวเดียกูสับปองเต่าชั่นนอโซเชเดหัวเต่าตัวสอต้องย่อเต่าชี้อีอัตโตอ้อเปล่าจวดเต่าเป้เต่าชี้อีอัตโตอ้อเปล่าจวดเต่าเป้มั่วหลัวจอมเต่ามาเลยคนไอ้ปอนอกุ้ยตุหลัวตัวเขาหลุดยันตรงเขาจะเกิดเชจีหลอมหลอดชัวเทียแต่ชีต่อการตัวเขาหลุดเจ้าต่อจะเกิดเชจีหลอมเดาตาเจ้าเขาหลุดกูอยากชิมัวเลยจะตัวอินดูนอเจ้ากูอยากชิตาเขาหลุดอวยเลยเจ้าที่ว่าตัวชิมัวเนี่ยเลยนะมาเจียเชิญจอยนึกดีกับเปล่าน้องนะเจ้าเนี่ยกูย่อให้เตี้ยหมุนจีตัวพงยิ่งตัวติดตลาดเสาเจ้าเนี่ยเขาเติร์นแล้วจะเกี่ยวย่อให้เตี้ยหนุ่มบึกยมตัวตีนั่นแต่ชียิ่งชิมัวเชลี่เตี้ยมันก็เติร์นซื้อเจ้ารู้เชิญได้ก็ตั้งต่อลำมุนจีเจ้าตัวหลัวนอตัวยันตรงกับหมอเชิดจานายตัวหลัวชิรงเกินเกาหลีลำมุนจีลำมุปอที่ได้ตัวนู่นให้เตี้ยก็ยังหมอเขาตื่นนะเจ้าตัวหลัวตัวหน้านอที่ได้ตัวให้ป้อให้เตี้ยยมเราปวดติดตลักเศร้ายมุนจีตัวพงยิ้วเขาหลุดวายให้เตี้ยก็สั่งเลยก็เจียนตัวติดตลักเศร้านะเจ้าตัวหลัวนอที่ได้เตี้ยโอ้ยนินเตอร์นะเจ้ามาลีปัสสามูนะนายเจ้าที่ได้ปัสสาตัวหลัวโอ้ยจิมหมอเชิญตัวหนักเออหนุ่มตัวตีเจ้าก็ตัวนู่นที่เตี้ยหนุ่มตอนนั้นหมอชิตอนนั้นหมอนั่นเจตัวหลวงนั่นที่เต่ามวยเนี่ยนั่นชิจับพักกี้เต่าตัวหลวงเต่าเทียก็เต่าอยู่ฝั่งนอกเลยฮะเดี๋ยวเขาเต่าชิมันจีเทียนออกมาจากนั้นกูต้องมือจอดเต่าตัวเทียเดี๋ยวลิงตือเขาโม่เขาเหลือเขาใส่อยู่นั่งว่าเขาเหลือหลอกกูเขาหูหนึ่งเช่นเนาะเขาปุยอวดเต่าในจานน่ะเจตัวหลวงนั่นกูยันนั่งยันเต่าชัดสำเนือตัวเขาเลยยันจะเขานอนน่ะมาเขานอนกูยังเขาตึ้งมึงปอเต่าเทียเดี๋ยวเราจะยังแต่ชิโนกับมัสกี้เรากูยังแหงอุนดูจูแต่เขาลืมเต่าเขาเรากูยังจะเกิดมาเลยตาเจอุตโตจะนิ่งหลอกตัวเขาเนี่ยจมูกเลยอ้วนจีทนเดาอยู่จมูกเนี่ยชี้จีจมูกหมอนนอจอกคอตีนจอกหงจงนมาชี้เนี่ยเราลอกกันเกาหลีอะไรชีลอยิ่งอย่างเนี่ยเลยเนี่ยซื้อยิ่งจมูกเนี่ยนู้นเตือนจียิ่งเกยอยู่ใช้ปลั๊กละชีเกยอยู่ขาขวานะมาขนาดมันถามมินจีจะไปจมูกเขาตีนอยากจอกคอจมูกอยากกีบเป้าตีเตี้ยเอ๋ยตุ้ยจอกหงจงนมาท้อกับสาดูร้องในจอกคอตีหงจงนชี้เนี่ยลอกหางเลยจีอัดทุกจมูกเนี่ยจียิ่งจีเต่าลีจีร้องยิ่งจอกเป็ดต่อเชี่ยเอ๋ยจะให้เตี้ยอยู่จมูกเราเนาะยังมั่วหมอจมูกเราหงมุ่งซักมุ่งเทียสุดเจียนยอดเต่านั่นได้ชีเขานอนเจมาเลยเต่าอยู่ได้ชีเต่าอยู่งั้นเก่าซื้อไหมขอยอดชอบเหล่านั้นมัดไทยนอนเราไปจมห้องเจ้าเขาจมูกเราหอบเพียตัวเขาเลยยังจมูกตรงเทียเจียหันเจมูกก็มาชิกี้เจียกูชิลวดตื้อเขาหรือเตี้ยกูอยากเต่าเหม็นจีที่ได้ชีตรงนี้นอนเจก็กระเทียนเราเป็ดต่อชีละชีกระเทียนเราเป็ดโอ้ยอยู่ได้อยู่รอซื้อไหมขอโอเคชอบเหล่านั้นเจตนสีเทียกลมท่าจนเตอหัวจัวระยะเตียเก็บปวดจัวจนสีย้อนตรงเด็กก็จะจดุมัดทานหลอดลิ้นหุ่นอินเตอร์มาขอนี่ปอกย้อนเตียเทวดาเจปวดจัวมันจินตนามาก็จะชื่อชีเราจะมุ่งเก็บปวดจัวย้อนตรงเลยเขาตั้งเหมือนหัวจัวย้อนตรงหุ่นติเก่าอ้อย้อนเตียต่อชื่อชีก็จะจดูก่อนซึนเรามันเดาเราชิงการย้อนตรงเขาลุกแสงสารวันเจเดี๋ยวเขามัดถ่ายเต้นตลอดถ้าชีก็ย้อนมาชื่อชีมุ่งเก็บปวดจัวก็จัวเราหมุนดอกย้อนตรงเขาลุกแสงจะประสาทที่นั่นเจ้าก็ยังตอนละมุชิชีว่าตัวมูลินเดอเอาไปรู้เจนตัวตัวจะตั้งล่าในคนในปอนอเจปวดจุลินอตายยันยันตัวเขาลุ่มเมืองสนสมบุญตาเฉลยก็ชิตัวจังฮัตีเขาโม่ไปเจอรู้เจโอยาฮัตีย์ยันตัวเขาลุ่มแสงนอที่เอาผมมาหนึ่งตัวมูลินจะเลยกุนทัวจีจังสาวนอเทียตาเฉลยคนในปอจะร่วมมีชีนอซื้อเจ้าก็ยังปอตัวเดียวโม่เจียงเทียนสงชัยเกินเกาหลีโอยาเตียก็จะได้จะดุนตลอดจบนอกุชิลำโตชัดสังสารวันซื้อกุยลำดาวโตชัดสังจะประสาทเทียมายันตัวเปิดสังสารวันในมัดถาวรเต็มกูอยากจึงทาชิตากูอยากจึงชิชิลำตองตอลุ่ยจอมเก็บปวดชั่วที่ยังเก่าจะขนมัดถามเป็นจีนสีตัวเต่าสุดตัวเป้าตัวใจยงเต่าซื้อจะลำถามยี่ตัวชาติที่เฉยจะลำเต่าอีกก็จะได้จดดูลำตองยี่ตัวชาติที่เฉยฟรีปินว่าตัวมึงเก็บปวดชั่วเล่นเต่าเกินเกาหลีมันยี่ตัวเขาในปอนแต่นอนมากูอยากให้เขาตึ้งเหม่งหล่อชีเก็บปวดชั่วแต่ก็จะได้จดดูก่อนเสร็จเทียลำตองยี่ตัวชาติที่เฉยฟรีปิน
chỉ có em muốn chỉnh sửa lại những chỗ xâm lược tên là đồng bào ta sẽ hoàn tàu những chỗ những tí cầu om chỗ những tí cầu bê là chỉ có yêu trong mua vài chế bột chua lại đầu cân của lại không bỏ nó cho chế bột chua lại mua sau này đợi chua xia lúc chế đó nè họ cho kê cho kê bột chua lại mua lại đợi giờ ít bột trâu cho gì cho kê cầu thiết trong một chỗ nâng to lên đợi cầu xia lên thông đợi trong một chỗ nâng plo nâng bờ lại xia lên thiết trong mỗi đợi nâng cầu plo lên cầu chỉ còn nó thấy giờ bỏ đầu thiết tiền những rồi sát cho thiết chờ lại sát thiết chờ Philippines chỉ có chỗ đó chỗ đó là cũng chỉ một chân xa lại những chỗ xâm lọt tên là đồng bào thiết trong chỗ nâng to trong lại đầu lên thiết cho làm rồi chả cá nò làm tha cho nên đây tụi các mắc suy kỳ nhất rồi không lo tế nò liền nút tì cọp lâu cho liền tu nò thì chúng đi trả cho các món nên kỳ mó tan cho nên đây ít buồn nên gọi xa lên cầu cho nên kỳ hậu trong món nên đây chỉ cho lâu lên thâu nên đây cho nên chỉ biết sừng lo sẽ chờ lo chỉ cứ cho bỏ tổ thiên tiề món nên đây trâu lúc sừng cho các món nên kỳ mó đùa xử lý tổ chế mình chặn cho các kỳ nên đây biết cho chỉ lên cầu cho nên kỳ hậu trong món sau nên đây nên gọi lâu lên họ làm trâu sừng hoang bằng giờ ở lên ta chỉ giờ cho nên chỉ biết sừng lo sẽ chờ xứ làm trâu sừng khẩm muôn biết cho chua lên giờ kỳ nhất hỗn trong làm trâu sừng sáu lăng vạn cầu lên bao lưng như kỳ hỗn trong làm trâu sừng sau này khét nên cầu dị lên bao lưng như kỳ nhất hỗn trong thiết làm trâu sừng chậm bạch sạc cầu bê lên như kỳ nhất hỗn trong chạy lên nô nò tổ chức mình chặn cho các môn nên kỳ hỗn trong trong sắp lại nhà trâu chờ sẵn người kỳ món hỗn nó mà khả năng thấy giờ bỏ tổ thiết thì giờ tổ chức mình chặn cho các môn nên kỳ mất trong là chỉ giờ họ bỏ xì cần cầu lì được họ thì họ nó nên trong hẳn chỉ giờ cho chi hay tiề môn nên kỳ mất trong là hỗn trong là lại chỉ giờ họ bỏ xì cho số họ chờ lò lì cho họ đi biết bao thì tổ các môn sẽ kỳ nọ thầu ở giờ tiề qua tổ nên món đỡ mà nên chỉ giờ tiề nôn đỡ xứ kỳ tổ nôn đỡ thì qua tổ nôn đỡ cho chi qua tổ là giờ tiề cho chi mà cản món lại chỉ từ giờ muốn kỳ bỏ xì ở giờ tiề dù kỳ một đôi trong lăng là nó nè ta sẽ đi chờ là trò bên hỗn nọ của chúng môn nên ta sẽ nâng đỡ tổ các môn sẽ kỳ nọ lại chế con gì ở tham nhân chỉ cho trào lối sơ ta xin nó mà quyết tổ mỗi tiền này chỉ bị sừng lấy tổ một cộng ít lúa do tiền tận tua nhất trâu sắc tê nhất trâu hậu lúa rõ sừng năm mặn nhất trâu nó không bắt xì chế cứ chỉ bỏ thì do chờ là không cộng tàu thế nào nè chờ là một cộng tàu loại nào khó chín tê loại chỉ tập bị chân hú là suy thiết mà chỉ lấy cho một cộng đôi loại chế cứ giờ kỳ mót sơ tuần đã lo lý thì ta xin nó chỉ cho ủa là một kỳ mót nhất trâu hậu tổ chống chờ nó chỉ cho chống chỉ cho một kỳ mót đã lo sơ chỉ thấy dễ học hỏi suy để thâu lò cho tổ chức một trận anh sẽ lời cho với một công tầng tu luyện đó là một trên xe thứ họ cho là một kỳ đó chống lăng là xử lý giả mà trên đó là hai bao lò trong năm mọi đến hôm nọ chỉ quyết bỏ tổ thì cho kỳ mọ chống chỉ tiết cho với do một công luôn tầng tu đã lò xứ chỉ ở đầu ta sẽ nói cho là một kỳ trâu cho nên học vào chỉ lâu chỉ sĩ kỳ là ông tôi rủ nên họ nó mất tham mình chỉ liên đời xứ mất thằng cái chó chồng ít tôi rồi ít tôi cho nên ông tàu hẹn nên chỉ có mất tham mình chỉ liên nó xứ để trả là có sau đó quyết tổ sửa sĩ chẳng pha thiết sợ khó có thế chỉ một kỳ họ chỉ là do tiền thế chủ đầu tư các món chi kỳ là kỳ trong lời toàn đề chỉ giờ liên tục nó của cho biết là một tham nhân chỉ do sư là một sầu cho chơi nó sư ai của châu thiết lên cho họ chẳng đủ sinh để cùng của là số phận đặc khác thuộc cơ nó này thì biết mà đặc khác sinh chi đùa tuổi giờ sợ chia đồ ta kỳ nhà chúng này sẽ đợi đợi nói giờ lúc xăm buồn rồi chơi mua luôn bị hùa lì phê lúc xăm buồn rồi chơi mua lì phê là nó xin rồi chơi mua ba cỏ rồng bò rồng hìa rồng quả ná thiết trường ba cỏ con trên mua tại đây mỏ tua chỉ trong trâu cho nên luồn nên lầu tí gì lúc xăm buồn rồi mua lì phê đờ nò cứ giờ lì phồng va là chỉ giờ bên mong tụ tú hùng cao thiên nạt sát đến cái đầu xăm lò tê nò nếu giờ tụ trừ là chỉ tụ cháu không lên đờ lú và xăm buồn lì phê đờ nò ta chỉ nói lúc xăm buồn lì phê nò cứ giờ một trâu đầu lối tê chờ là giờ giờ hai tiếng này nhớ trâu khó tư chỉ hai nhớ trâu hồng lò tê là chỉ nhớ trâu sát tê chờ là yên xa từ đầu này tí gì lúc xăm buồn lì phê đờ nò yên mua ở nhỏ là giờ hai tiếng yên tàu trâu kê sấy chùa cho nên được kê phò xì xì lúc xăm buồn là một lần thế nhưng muốn đón đợi cho chạy mua tí xì là chỉ ta lên đợi nhất rồi chạy nhung nọ lì phồng và nếu cũng một không bị bút đầu nè cho ủa tàu vừa trong một sĩ thế sau đấy nhất rồi họ lúc xăm bù sa hậu nên những mấy cái đợi sau sẽ hai tiệc có tàu không bị đã chỉ giờ tiệc có vừa tàu lúc xăm bù ủa giờ tiệc một không bị lợi chỉ có vừa tàu chạy cho không bị nhất rồi nhận được cái nọ ít lúc sáu tông nhiệm lo lên đợi ít lần xả sen kí thế chẳng cho cho không bị ủa giờ có vừa tàu chạy nhẹ thế xử lý ít sen kí cho cháu phát kí gì cháu phát kí xả cháu phát kí cú nhát trở nên đặc khó sẽ có giờ tàu không đi đã chỉ chạy giờ hai tiề cháu nếu sĩ phong như sẽ đợi lên từ họ xài vừa cho một sĩ là giờ hai tiề qua tòa thèn vừa cho một mua to là những tàu tí sĩ là sĩ lên từ họ xài ba sân gà lì phẳng và qua giờ bên phong tụ tú hùng câu nào sẽ để những đầu sắm lọ tế nào thế lọ nên tôi dùng phụ tôi trâu nữ trở nên đặc cho sao tông nào tôi là chi qua giờ chi chua lão trâu cho chua chi đỡ nói giấy tùng bơ hù hoặc tôi là chua chua trầu chua chua ở trầu ý chí là nó giai tùm bởi vào ẹt thế này tôi dạng khu trầu là giai sông tờ trầu nữ hậu Facebook của giai xoài tiền lý phong và thế mọi lũ ở trong đó.